Tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto nei, ka rongo te pō, ka rongo te ao, tihai, mauri ora e te iwi, nau mai ki tēnei hōtaka e kīia nei ko Something for the People. Ah, morena! Nau mai, hoki mai Rāniera, Anipiki, morena Mister Milne. Tēnā tātou, tēnā koe e, tēnā tātou, mōrena, mōrena, mōrena. Mōrena tātou. Hei! Straight off the bat, i rongo au tētahi kōrero, kāore ō kōrua raihana. Oh, So, outsting, um, outsting. I te, i te ata nei, i te mea kei te hiki te ua, and e māharahara ana Rāniera me Anipiki, uh, ka whakakorea pea o rāua rerenga. Kāore tae rāua te taraiwa i te mea kāore o rāua raihana. Well, raihana, like, full nei. Hea tau? Hea tō taumata? He, oh, he learners. Ai mārika, ai mārika. Me koe Rāniera? Yeah, restricted. E hoa ma! Nō reira, koinei, E hoa ma! koinei pea te wā tika, ā, mehemea e hoki ana koe mai Rotorua ki Akarana, ā, Ai. and, yeah, yeah, e, e, e rapu motoka ana māua ko Anipiki, koirā pea, yeah, koirā pea te kōrero Right. nui o te rā. Koinei pea te, te kōrero, nē? Ā, Mēnā kei te taraiwa koutou atu i Rotorua ki Tāmaki i te rā nei, tēnā tākupu mai, whakamanawa mai, you know, whakamanawa mai, kōnui mai, tērā pea ka, ka whai passenger koe i te ata nei. Āe, ka mutu, mā Arataua e haute. Hoi anō e te whānau nau mai ki tēnei hōtaka e tātou mā, tēnā tuarihia te, te whārangi nei, manawahia mai, kōnuihia mai kia pai ai te puta o tēnei hōtaka ki runga i ō koutou pukamata. Ā, hoi anō, kei te pēhea e hoa mā, pēhea te ata, pēhea te wiki? E tino pai, tino pai ahakoa te ua tukupū i tau ki runga o Tāmaki Makaurau i tēnei wiki, nā kua tau, tau anō te ngākau, kua tae mai ki roto o Rotorua, ā, me te aha e hīkaka nui ana, ā, kia rukuhia ko ngā wai o te wānanga, ā, i raro i te haumarutanga o Aratauā nei, anei kua tae tātou i tēnei ata. Āe, tika, tika, tika. Um, i, i, i pā uh, te, te waipuke ki, ki ō kōrua whare? Ā, ēnei iwi nei kei Tāmaki e noho ana, nō reira pēhea uh, i tō moka o Tāmaki? Āe, haumaru katoa uh, ki a mātou, o, otirā te hunga e noho ana ki tōku whare. Ā, āe, nā reira, kāre paku aha ki a mātou. I oho au i te ata o te Wenerei, nē? No, te Tūrei. Te Tūrei, Tūrei, Nē, i kite au i te ua, ka whakaaro au, oh, ka pai, ka noho au ki te kāinga i te rā nei, mō te tūpono, ana, mea rawa ake, kua mahi ki te kāinga, kāre ake au, kua waimarie au i tēnā. Mm. A koe? E, ko, ko, ko tau āhua, ko tau āhua anō rā, ahakoa tērā, ahakoa tērā waimarietanga ā, ōku e whakaaro nui tonu atu ana ki ērā i pākia kinotia e, e ngā āhuatanga o te huarere i tau ki runga o Tāmaki Makaurau i roto i tēnei wiki. Well, ka kōrerohia tērā ā kō ake nei e te iwi, ā, ko ngā kaupapa e haere ana i tēnei hōtaka, āe kei a Rāniera ngā pūrongo matua e haere ana i tēnei wā tonu nei. Ka kōrero anō hoki ā mātou, otirā tātou, ā, ki a Rangi Mātāmua, ā, arā noa atu ngā kaupapa hei wānanga mā tātou, nō reira, ā, ka kōrero tātou ki a ia ā kō ake nei. Ā, He hapa anō! He hapa anō ka āta wetewetehia e mātou, ā, hei pai mō koutou. Ā, nō reira, tērā, tērā, ka, ā, e mokemoke ana a Kereama anō hoki. E, kei Rānana rā anō te Māori rā, kei te pīrangi ia kia, kia kuhu mai ki roto i te hōtaka ia wiki, ia wiki, nō reira, me pēhea kore ai? Kia ora, ka mutu nei ko ētahi o ana, o ana tino e mea ana, oh, ka noho atu ki Rānana, kua pai te mahi a, kua pai ngā mahi a Rānira. Ki te rāu i te, te, te pōhi i runga i te pukamata o Kereama i tērā wiki ka rere te pātai, ah, i eke a Rāniera Harrison, nō reira mihi ana ki a koe te tuakana Te Rangihau uh, Whauwhau, i, i whakahoki mai, uh, whakahoki kōrero mai Te Rangihau rā ka kī, ah, kei runga noa atu, bro, me noho, noho atu koe ki Rānana. Nō reira, ka whakawhiti arorangi tātou ki Rānana ki te kōrero ki tō tātou tangata ki a Ka whakawhiti arorangi atu a, a, a mātou, otirā tātou, ki a ia. Hoi anō i tēnei wā e haere ake nei ko te wāhanga e kīia nei ko Something for the Pūrongo people! Ā, e tātou mā mātua rā i te kete kōrero o Something for the Pūrongo People i tēnei wiki, he kaupapa, ā, ka nui te taimaha kua tau ki runga, ā, i te hapori, i te rohe o Whāngārei, Te Renga Parāoa, ā, i kitea tētahi tūpāpaku, tētahi tamaiti Māori, ā, i ngā ana, i ngā tōrere, ā, o Kiore Oreore, Kiore Taretare ki ētahi, ā, i haere tētahi, ā, ope, tētahi kāhui o Te Kura Taitama Tāne o Whāngārei, Te Renga Parāoa ki reira ki te, ā, he haere poka noa ki roto i ngā ana, ki roto i ngā tōrere. Nā wai ka tau mai te ua ki runga i tērā rohe, ā, puta katoa mai, puta, puta katoa mai 15, 16 pea o rātou, koia anake te mea i mahue ki roto rā, nā, ā, i kitea rā tana tūpāpaku, ā, i roto i, i, i te takiwā o te 10, 10 karaka i te pō o te Tūrei. Nō reira, ka tangihia tērā o tātou kua ngaro me te whakaaro nui atu anō rā ki tērā whānau e rongo ana i tērā āhuatanga te kākahu taratara kua tau ki runga i a rātou. Nā, i tēnei wiki i kōrero au ki tētahi māngai ā-iwi arā te heamana o Ngāti Wai ko Āperehama Edwards mō te tērā wāhi kiore oreore, kiore taretare anei wana kōrero. Ka tau ki hea i o tātou tūpuna putiputi hakatō i te ata, kīhai tuku kia puawai ko katohia ake. Nā reira, ka aroha rā hoki. He wāhi tapu rā hoki, engari nā runga anō i te āhua o te aituā kua pā nei, i haere ake ai a Te Kahu o Torongare, ngā kaumātua o Te Kahu o Torongare me ētahi atu o ngā hapū o Whāngārei ki te tuku i ngā kawenga e rāhuitia ai He wāhi rā hei tohu aroha anō ki te tama, ki tā tātou mokopuna. Me āta tautiaki tātou i wā tātou taitamariki e hēmanawa tahi nei, ā, me tātou katoa rā tahi. Nō nāianei tata ake nei puta ai te kōrero, ā, ka āta whakatewhatewhangia tēnei kaupapa, te matenga o tēnei o ā tātou tamariki, tēnei tamaiti, ā, me te kī mai a Kelvin Davis, ko te Tāhuhu o te Mātauranga hoki ka whai wāhi mai ki tērā whakatewhatewhanga, nō reira, E aroha ana, mārika, tino kino te aroha ki, ki te whānau, ki te hapori, ki te kura, ki ngā tamariki, e hoa, ka aroha, oh, kāore au te kite i te māramatanga, nē, ahakoa pēhea, he pouritanga. Koia. E tino uaua. Hoi nō. Āe, ā, kaupapa tuarua i tēnei ata e tātou mā, nā, i kōrero rā tātou i mua rā mō ngā waipuke i tau ki runga o Tāmaki Makaurau. Nā, i te Tūrei, ā, puta ai i te Kaunihera o Tāmaki Makaurau tētahi, ngā whakaritenga ohotata, ā, kia haumaru ai ko ngā kainoho o Tāmaki Makaurau. Anei rā, ā, tētahi kutanga kōrero i puta i te Tūrei me ngā āhuatanga i puta ki runga o Tāmaki Makaurau. Kia tere, kia koi, kia kakama te haere atu. Ā, kāre i te hiahia kia pērā i tērā atu wā i waipuke katoa ngā whānau, ngā whare, ā, kua mau. Ka ako hoki ahau Mate ana au te wehe mai i taku akomanga, te kawe mai, te kohi mai i taku pēpi. Nō reira e kite ana rā ko ngā whānau o Hoani Waititi, Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae e puta atu ana, e puta ohorere ana ki te tiki a rātou tamariki i te kura. Ko te, oh, kind of. Ko taku i te kino hoi nei, kua, te āhua nei, kua waia haere. Ai. Tēnei hunga o, o Tāmaki, nē, he rite tonu. Aotearoa. Ai, tika tāu. Ai, koira i, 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 i te pīrangi au te kī, nē, kei te rongo ahau, ā, kei te rite te iwi, hara i te mea e tatari noa iho ana te iwi i āianei. Ka heke te ua, kua mōhio, oh, me tīmata, me, me whakarite. Hei. Ai. Ā, i a tātou e kōrero ana mō ngā kura kaupapa Māori, mō ngā kura kaupapa Māori Te Aho Matua, koina, koinā hoki te kaupapa tuatoru e tū ana i tēnei wā nei ko, ā, ko te hui, ā, te tono a te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa ka taria tō rātou kerēme ki mua i te aroaro o te Taraipiunara o Waitangi. E tū ana tērā, tērā kaupapa ki Te Whanganui a Tara i tēnei wā, nā, i te inanahi rā i kōrero tō mātou kairipoata a Montel Tivoli, I love a Tivoli, ki te toihau o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori, arā, ki a Hōhepa Campbell, anei wana kōrero. Ngā tino rautaki o tā mātou mahere rautaki e toru, e toru noa iho. Māmā, kua mau i a mā i ngā kura, ko te whakatairanga i te kaupapa, ko te whakapakari anō i a tātou anō, tēnei mea. Te tino rangatiratanga e hiahiatia nei e mātou. He mōtika e ai ki te Tiriti o Waitangi. Anei kei te tino, i te tino rongo te tangata rā i te wairua, nē. Anei ngā iwi kei noho nei, anō nei he kauwhau. Oh, he kauwhau tērā, erangi, kia mōhio mai koe! I tērā wiki ko Te Wehi Wright, i tēnei wiki ko Hōhepa Campbell. Tino rangatiratanga Te Aho Matua! Me mōhio koe! Anei taku take ki a koe! Nō reira, tērā, tērā kaupapa tuawhā i a ia nei, nā, e mau tonu ana, e rongo tonu ana i te hinu o te kōrero mō Meka Whaitiri, nā, i hoki ōkawa atu rā ki te whare pāremata me te kī ake rā, nā, kua whakawhiti i te, i te papa mai tētahi tā te taha reipa, ehara i te mea kua, kua uru tūturu nei, motuhake nei ki te Pāti Māori, ka noho mai hei mema motuhake mō tēnei wā tae noa ki te Oketopa. Anei wētahi kōrero, wētahi āhuatanga i puta i tēnei wiki. A point of order, Debbie Ngarewa-Packer. A kia ora. Uh, members, I was informed uh, this morning that all parties had agreed to that by Te Pāti Māori. I was subsequently informed by a number of parties that that was not the case. Given that it happened anyway, uh, I have limited ability to address it except Rawiri Waititi will leave the chamber and Debbie Packer, Ngarewa Packer will leave the chamber as well. Oh, Rawiri Waititi will leave hui. Koira te, koira te, uh, te news o te wiki, ne? I mua i te pānga o, o te waipuke, o te uanui, Ā, koirā te kaupapa nui. Ngā pū, ngā teihana, ngā kaupapa katoa e pīrangi ki te kōrero mō Meka Whaitiri e whakawhiti ana. Me te taumata nui o te kōrero i a ia nei nā, mō te kawenga o ā tātou tikanga Māori i roto i te whare pāremata. Hoi nā anō tā, tā Rāwiri, tā Debbie, he kawe i ā tātou tikanga i roto i te whare pāremata. E, ka tū mai te Māori rā, te, te rūrāwhe ka kī mai, Rāwiri Waititi will now leave the Oho ahau. Yeah, well, akuni pea koina te mea uh, e katakata nei te iwi Pākehā ki a tātou te Māori, nē? Ka, ka noho ko te Māori ki te whakatika i te, well, kāre atu mōhio mēnā koina hoki te kupu tika te whakatika hoi anō. Ehara i te mea he tauhou, mēnā ka titiro koe, arā noa atu ngā wā kua panaia a Rāwiri me Debbie i te whare, ā, nō reira, kua āhua waia rāua ki, ki tērā tūāhuranga. Patai, patai, mō te hunga kāore i te mārama ki ngā tikanga o tērā whare, he aha, he aha i panaia ai rāua. I te wā i haria a Rāwiri i a, i a Meka, i, i ārahi a Rāwiri i a Meka ki, ki roto i te whare, ka whakanōhia a Meka ki te tūru tonu a, O, o Rāwiri. o Rāwiri. Ko tōna tikanga ko tērā tūru uh, kua rāhuitia hei nohoanga mā ngā kaiārahi o ngā pāti. I kite rā tātou ka noho a Meka ki te taha o David Seymour, te kaiārahi o te Party, Party Act. Nā, i tiro tītaha a Seymour ki a Meka Whaitiri, ānō nei he, he kuare noa iho. Ā, nō reira, um, koina, koina te kōrero a te pika o te whare ka kī, e, e hoa, me noho ki, me piri atu koe i te pātū o te whare ki, ki reira whakarongo mai ai ki ngā kōrero. I kite au te whakautu a Rāwiri i roto i te uiui a o tō, tō teihana mā bro, ā, e te uiui i runga i te breakfast show. Āhua koretake ki au te uiui, hoi anō. Ā, nā, wētahi o ngā pātai āhua, hoi anō. Ā, nā, ko tāna, ā, koira te mea manaaki, tukua taku tūru, ā, te, te tūru mahana, ā, ki tō tātou rangatira kua, kua piri mai, manaaki i tō tātou tuahine. Nā reira, koina te take i panaia rāua. Āe. Well, me te haka anō hoki, me te haka anō hoki. I te korenga o rāua e whai ana i ngā tikanga kua whaka, ngā tikanga Pākehā, ngā tikanga whare pāremata kua whakaritea e rātou. I aha ērā tikanga? Me noho a, me noho a Rāwiri ki, ki tā, me tā, me, me noho a Meka ki. Ka mutu, e, e, mā koutou e whakamōhio, e whakatika mai e te whānau, um, ki taku mōhio, ka mutu kāore i tika tā rātou whakamōhio ki te iwi whānui. Āe. E, e kawea ana he haka, e kawea ana he pohiri. Nā, Te āhua nei, kāore hoki i whakaaetia ngā pāti. Koia, kāore i tika te whakamōhio a te Pāti Māori ki ngā pāti katoa e pēnei ana te haere. Nō reira, koutou i te kāinga, tākupuhia mai, he pēhea ō koutou whakaaro mehemea e tau, tautoko ana rānei i te tū a te Pāti Māori ki te kawe i a Meka ki runga i te Whare Pāremata i raro i ā tātou tikanga Māori, mehemea rānei kāore koutou i te, i te whakaae ki ērā mahi a rātou, tākupuhia mai ki konei, ki raro iho nei, ki hea noa atu, nā, kia huri tātou ki te kaupapa whakamutunga mō tēnei wiki e tātou mā, he kaupapa pai, kaupapa hākinakina, kua hoki rangatira mai te kapa takiwhitu wāhine o te kura tuarua o Manukura. Ko i haere rātou i roto i ngā wiki nei ki Hāpāni ki te Sanix World Rugby Championship, ā, whakataetae whutupōro o te ao, nā kua hoki, kua hoki rangatira mai tāku i kī ai, me tētahi, me, me ā rātou mētara hiriwa. Wī, wī, wī! Kua, kua eke rātou ki te, ki te tūranga tuarua, anei, i puta au inanahi rā ki te kōrero ki a rātou, anei wā rātou kōrero. Whakanuia o tātou wāhine, ngā mana o te motu, ngā tao hine tīwhanga. I uaua engari i tino whai kaha ngā kōtiro ki te pana ki tā rātou taumata tiketike. Te motu, ngā tao hine tīwhanga. Tino rerekē, Tino mā te whenua, tino, um, a he, nga, ko ngā tangata i reira e pae rawa. E hine, e mā, e te kōkā. Tīramarama mai, pīataata mai, tō rerehua kia ora tonu ai te iwi. A ko te wahine te timatanga, te kiko Kua me te. haere tēnei kaupapa a whutupōro mō ngā kōtiro, ngā kōhine, kōhine nei mō ngā tau e ono kua pahure ake nei. Nō reira, e kore e wareware i a mātou te mahi nui, mei kore ake ko rātou, ā, kua kore wā tātou kōhine e kite he aha ngā taumata e taea ana e rātou. I toa marama, e hika maku te awe whakarereke, a kia mohio kia rongo Mā ai te tīma, ā, kia hoki anō, ā, kia tiki i tērā Me tana koura. Nā te angitū ka tipu mai anō te angitū. Me! Nā, tērā kura, he aha tērā kura? He, he kura auraki, he kura Māori, he aha? Uh, he kura special character tāku e mōhio nei, e hāngai, e hāngai ana ki ngā mahi hākinakina, katoa katoa i raro i ngā mātāpono reo Māori, tikanga Māori. Āe. Wērā āhuatanga. He, he, he high performance academy, Arā, nē? arā. E mea ana koe. Arā, nō reira, ka nui te mihi ki a koutou e ngā tuahine o Manukura, te kapa takiwhitu o Manukura. Ka nui te mihi ki a koutou, otirā tātou e hui nei, e whakarongo nei ki ēnei kōrero. Me uaua ka raru ahau i a, i ngā pūrongo a Kereama a tērā wiki, e hoa, kua raru koutou i te hokinga mai o Kereama. Tino pai Koinā ō ana. mahi, tino pai ō mahi. Ka mutu e mihi ana ki a Te Karere, ā, e, e āwhina nei i te kaupapa o Something for the Tēnā People. tātou. Inarā hoki, ā, mā tātou, ā, tēnei kaupapa. Nō reira, tēnā koe, brother. Hoi anō, e haere ake nei i tēnei wā, ko Something for the Kaupapa People. Nā, he aha te kaupapa i tēnei wā? Ā, e haere ake nei, e whakaeke atu ana, ā, tātou ki roto i te wā o Matariki. Kei te rongo tātou, ā, e makariri haere ana ngā, ngā ata, otirā ngā rā, ā, e, e, e pōkākā mai ana ngā rangi ia rā, ia rā. E, nō reira, ko wai i tua atu i tō, i te manuhiri e whai ake nei hei āta wānanga i tēnei kaupapa o tātou. Tino waimarie te hōtaka nei, otirā tātou. E, kua piri mai, ā, tēnei rangatira o tātou, he rangatira i roto i te ao Māori, ā, he atu kupu Māori mō te professor? Ahorangi. Ahorangi. He ahorangi, he tākuta, Ka mutu, koia tēnei ko te New Zealander of the Year! E hoa mā, e hoa e mihi ana ki tēnei rangatira kua, kua piri mai, Chief Mōrena Rangi Mātāmua, tēnā koe! Mōrena e hoa, mōrena koutou. Mōrena Tingans. Nā, koia tēnei ko te wā tuatahi kua kite ahau i a koe, ā, e hoa. Ā, nō te wā i korowaitia koe ki te hōnore nui e kīia nei ko New Zealander of the Year, he, he, he māramatanga hou, he, he mahanatanga hou kua tau ki runga i a koe i āianei, bro? Ka, ko rangi tonu ahau. Nō reira, āe, e mea, um, i, i au i tērā kaupapa a te pō a whakanui i te pou whakarae o Aotearoa, ka rae whakapono ka, ka whakahuahia taku ingoa. Ā, ka utaina tērā ā, hōnore ki, ki runga ki a au, ā, i, heoi anō, ā, kei te koa. Engari, ā, Kotahi noa iho te mea kua, kua atu i te hōnore, ko te mahi te mea kua tau ki runga i a au. Ā, nō reira, kua pokea e te mahi e hoa, engari ko tātou katoa tērā. Nā, e, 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 e hoa i, i tino, um, i ūmere taku ngākau i te, i te mātakitaki i tērā, ā, me te, me taku whakahīhī ā, i ō mahi, e menemene ana ō tūpuna ki a koe i, i, i tēnei wā nei, e menemene hoki ana te ao Māori ā, ki a koe i te mea ko koe ko tātou mā bro, nō reira e mihi ana ki a koe. Ā, e hoa, kei Te Waipounamu koe i tēnei wā nei, kei ā, Te Kapo, Takapō raini, ā, e, e, e aha ana koe i tēnei atatū e hoa, he, he kaupapa Matariki korekore kei mua i tō aroaro, nē? Kei konei tētahi whare e kīia nei ko Dark Sky. He whare a kōkōrangi, he mahi tūruhi kei konei. Kua tohua ko tēnei wāhi hei wāhi whakarewa i tētahi pukapuka hou. He pukapuka iti noa iho nei mō ngā whānau, mō ngā tamariki kei ngā kura, ā, me te hunga e kaingākaunui ana ki a Matariki. Kei roto i te pukapuka ko ētahi whakamārama mō te hautapu, me ētahi karakia reo Māori kua whakapākehātia ngā karakia nei. He mea tēnei he, he mapi i a au, he, he orite ki te mapi mō te hunga kei te pīrangi kia whai wāhi mai rātou ki te kaupapa, ki ō rātou kāinga, ki ngā kura, kei reira e toru raina noa iho, whā raina noa iho Kei ngā, kei ia karakia, 10 pea ngā karakia he waerea me ngā karakia ki ia whetū kei roto i te kāhui o Matariki. I oti au i te tīmatanga o te tau nei, me, i te mea i pātai mai ētahi, i, i kite, i kite rātou i te hautapu, i te papa, me, ā, nā niwhaniwha pēnei i a Mataia, e taki ana i ngā karakia ki a Matariki, me te mōhio, e kore a Mataia e tae atu ki ō rātou kāinga Ā, i te wā o Matariki, te pēnei i a Hanakoko ka huri ki ngā whare katoa o Aotearoa ki te manawataki i ngā karakia, ā, me te, me tohunga hoki te tangata, ā, te tangata, ā, kia, kia mōhio me pēhea te, te, te manawataki, te taki i ngā karakia, ā, tūturu mō Matariki nā mea nui. Nō reira, i noho au te, te tuhi, te tito i ētahi karakia māmā, me ētahi whakamārama. I te rā nei, ka whakarewahia tērā pukapuka ki konei, ki Takapō, ki te whare e kīia nei ko Dark Sky. Tēnā koe, brother. Um, e te tuakana e Rangi, he, ki, ki tō titiro, ki ō whakaaro, he aha te take e, e hau nei te rongo mō tēnei mea, mō te hautapu? Kei, ki taku nei mōhio e hoa, he tino pā i tēnā pātai. Me pono taku, ko, uh, taku whakautu, ka rau te tino mōhio. Ka rau te tino mōhio e hoa, engari i te wā i, i hahu mātou i te kaupapa, uh, he kitea, mārakerake te kite atu i te wairua Māori i roto i te kaupapa, me te hiakai kei roto i te iwi Māori kia, kia tūhono anō tātou ki ngā karakia Māori, ki ngā, te kimi i ngā tūhonotanga ki ngā atua Māori. I te wā o te hautapu i kite ai te iwi Māori e tangi ana. E hotu kau ana te tangi mō te hunga kua riro i te pō, i te tau kua hipa. Me ētahi āhuatanga I, nō reira, āe, ā. Ki ō whakaaro Chief. I ahu mai. Ki ō whakaaro Chief, koia tēnei ko te decolonisation in action, nē, te, te mahi decol kei te āta hono tātou ki te taiao, e, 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 e tūhonohia ana te taura, te aho tāngaengae ki ngā mate, e, e, he wāhi tēnei e tuku ai mātou i ō mātou pīrangi mō te tau e tū mai nei. Ātaahua te hautapu pea. Koia tēnei pea ko te take e hirahira ai tēnei kaupapa ki te iwi pea, nē? Āe, ki au nā he tiko ki tāu e hoa. Uh, taku nei mōhio, ko te hautapu me ngā karakia me te wairua Māori kei tēnei kaupapa, ka tākirikiri ana i te tauwharewharenga o te ngākau kōhatu, ka pakaru mai, kia rere, kia rere ngā kare ā-roto i roto i te Māori, kei roto i a tātou katoa te Māori tētahi āhuatanga, he kura huna tēnei ki a au, kei roto i a tātou he te wairua o ngā mātua tīpuna. i te wā o te hautapu, i te wā ka rāngona tātou i, i ngā tohunga e karakia ana. Ahakoa pēhea te i pakeke mai ki tētahi hāhi Pākehā, ki, ki hea rā, ki te tāone, ka haumi e hui e, katoa ngā Māori tāiki e, me te whakapono. Nō reira, koirā pea te mea e, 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 e tōtō mai i te ngākau Māori ā, ki tēnei, ki tēnei kaupapa a tātou. Um, nō reira, ko te pātai hei whai uh, i tērā. Uh, inanahi rā i te wānanga mātou, otirā uh, mātou katoa inanahi, inapō rā. Ki ō whakaaro, he aha te āpōpō uh, mō tēnei kaupapa, mō te Māori, mō, mō Matariki? Nā, ki a au, uh, anei te Māori e, e kimi nei, e, e, e rangahau nei i te huarahi e hono ai tātou ki te ao Māori, nē, ki te ao wairua, nē. Ki ō whakaaro mā tēnei, mā te hautapu, mā Matariki tātou, ā, e taea ana te noho a Matariki hei whakapono, whakapono hei religion ki te ao Māori? He aha ō whakaaro ki tērā? Āe, āe, e, tika hoki tāu e hoa. Kia noho pea ko Matariki hei pou, hei pou i roto i te whare, i te whare whakapono hou. Ā, kua roa nei tātou e noho i, i raro i ngā mana o ngā hāhi Pākehā, me, me te pai hoki ki ētahi. Engari i tēnei ao, kei te kite au he, he, ko te tira hou e haramai nei, Kia ora. e whaka, e whakamāori ana i te ao Māori. Kua kite tātou ko te reo tētahi, ko, ko he, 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 tētahi o ngā kaupapa. Ā, ko te mātauranga tērā, kei te kōrero mātauranga Māori tātou. Ā, ko tētahi kaupapa kei a au i tēnei wā ko te wā, me pēhea tātou te whakamāori i te wā. Koia. Ā, ko tētahi atu kaupapa, ā, ko te whakapono. Ko te whakapono. Kei reira tonu ngā atua Māori. Kei reira e tatari ana ki a tātou. Nō reira, ko tātou e kimi nei te huarahi kia hoki anō ai tātou ki ngā atua Māori me te whakapono Māori. Ko Matariki, ehara i te mea ko Matariki tē whakapono. Ko, ki au nei, ko Matariki tētahi o ngā pou kei roto i tēnei whare me te taku akiaki ki te iwi, hangaia te whare hou, hangaia. Ā, hangaia te whare hou kia hoki tātou ki te taiao me ngā atua Māori. Tēnā koe. E Rangi, e whakaaro ana au ki te hunga pēnei i a koe e, e whakarite nei i ēnei āhuatanga, e tuku nei i ēnei taonga tuku iho ā, ki te mātinitini. Ā, e, e hopo ana rānei koe e, i a koe e whai ana kia tuku iho i ēnei, ā, kia tuku iho ēnei mātauranga ā, ki te katoa, koi tāhawahawatia te tapu, ko, ko te tapu o tuawhakarere tēnei tā, tā tātou e kōrero nei. He aha ngā huarahi, he aha ngā āhuatanga i whāia kia mau tonu ko tērā tapu, ā, i, i runga anō i te mōhio, me horapa hoki, ā, ēnei mātauranga ki te katoa kia whai wāhi mai ai a Aotearoa ki tēnei kaupapa ki, ki a Matariki? Kia ora e hoa, kia mōhio koe, o, o ngā pātai katoa kua, ā, i roto i ngā tau, kua, he nui ngā pātai kua pātai mai ki a au, koirā te tino pātai i roto i ngā uiui katoa, e Tēnā koe, tēnā koe. Ā, Anei te i kairīpoata, te nē? mea, āe, āe, he tangata mōhio. Ā, engari anō, Ētahi wā. tō hoa kei tō taha, kei te Rongo, E whakarongo hoa mai ana koe, Rānia. Kereama Wright. E. Ā, e hoa he uaua, he uaua ētahi wā, koirā te, ka tukituki ā, taku ngākau me taku hinengaro i ētahi wā. Ā, ko ngā kōrero kei au he kōrero tuku iho, ā, nā taku tipuna ki taku koroua, taku koroua ki au. Ā, i te wā e manawa kiore ana taku koroua ka kī mai ki au, tukuna ngā kōrero ki te ao whānui, ki te kore ka mate ngā kōrero. Nō reira, ā, i roto i ngā tau kua, kua whakapau werawera ahau, ā, ki te whakamana i ngā kōrero a taku koroua ki a au. Āe. Ā, engari he uaua ētahi wā, hei tauira, hei tauira e hoa, i te wā i puta taku pukapuka me taku mōhio o e iwa ngā whetū kei te kāhui e ai ki taku tipuna, ā, ka raruraru ētahi, ka uaua tēnei kōrero ki ētahi, me te kōrero, ā, kare mātou e whakapono ki ērā kōrero. He māmā ngā Pākehā. Māmā. Ki te ngā Pākehā, oh, he pai ngā kōrero, engari anō ngā Māori. Ko ngā Māori e kimi ana, e, koinei tētahi āhuatanga ki au nei o te colonisation. Koia. Hegemony, nē? Ko tātou e, āe, e tika, ko tātou e whakahē nei i ngā kōrero a ētahi atu anō nei, koirā te huarahi ki te whakarangatira i ngā kōrero kei, kei tēnā, kei tēnā. Tika. Nō reira, ētahi wā e hoa, kua kite au ētahi tāngata kei te ao Māori. Ahau nei, e kore rawa ahau e whakahē i ngā kōrero a ētahi atu ki tētahi wāhi tūmatawhānui pēnei i tēnei. Mēnā he raruraru kei a au, he, he tohe tāku ki tētahi atu tangata, ka tatari au kia haere ki te marae, kia, kia tika taku whakatakoto i ngā kōrero kei a au. Hoi anō, ā, he uaua. Engari, e whakapono ana ahau, mēnā he pono te kōrero, he pono te tangata, he pono ngā whakaaro, tukunga ngā kōrero kei a koe, hei kai mā te marea. Nō reira, koirā te, te, te whakaaro matua kei roto i a au. Nā, he tika tāu, ā, e, e hoa. Ā, hoi anō, i runga e, i te kōrero, nē, ā, e pono ana te kōrero e tino mihi ana ki a koe, bro, ā, i tō horapa i ēnei kōrero e whakatutuki nei te ōhākī a tō tupuna, e, kia, kia tukuna, ā, ngā kōrero ki te ao, ā, nō reira, tēnā koe, bro, e, he pēnei i a Tupac, nē, ko te kōrero a Tupac, e kore pea ia e, e tahuri i te ao erangi ka, Ka wana i a ia te hinengaro o te tangata ka panoni te ao. Mm. Nō reira, anei koe e, e, e whakaihiihi nei, e whakawanawana nei a, i a tātou e, kia tahuri mai te ao Māori e, mā roto mai i a Matariki. He tika tāu, ko, ko Matariki, koira te kī e, e, e huaki mai ai a, ngā kūaha ki te ao Māori, tuatinitini whāioio. Nō reira, e mihi ana ki a koe, my bro, tēnā koe. I oho moata nei ki te kōrero ki a mātou, ā, māku, māku te haute ā taihoa ake nei, nō reira e tino, e tino mihi ana. Ka rikoatangia tērā, ka rikoatangia. Kua pūmau tērā. Nō reira, ū, e tino mihi ana ki a koe, bro, ā, ā te wā, nē? Kia ora e hoa, me tō kōrero mō two pack, anei a six pack, e mihi kau atu ana ki a koutou. I tēnei ata, ā, kei ngā hoa tuahine, ka nui te mihi ki a koutou me tēnei kaupapa a tātou. Kia ora. Ngā mihi. Ā, two pack me six pack, nē? Anei kē a whānau pack. Ai, ten pack. Ten pack nuggets. Sweet and sour sauce. Ai, ai. Kia rua ngā kīnaki. Okay. Um, Tēnā koe my bro. Um, i puta i a ia ētahi kōrero tino ātaahua. Um, otirā i puta i a tātou. Te wānanga, ne, kei te mihi ahau um, ki a koutou e, e tākupu mai ana i ō koutou whakaaro, i ō koutou tautoko uh, ki te whakaaro kia noho ko Matariki hei tūāpapa mea pea. Uh, ngā kaupapa Oh, hei pēnei i a pou rānei, ne? Hei Ai, pou. hei pou. Erangi koirā kaupapa He kaupapa hihuaki i te ao wairua, nē? Tino pai tērā kupu i tākupuhia mai kei reira ō tātou atua Māori e tatari ana. E tatari ana ki a tātou, nē? Āta tirohia ngā whetū, arā ngā atua e tatari ana ki a tātou ātaahua. Ātaahua. Tētahi atu mea e tatari ana ki a tātou, e te whānau, ko te wāhanga e kīia nei ko something for the real people. Alright, e wāhanga e haere ake nei. Nau mai te hapa. Nā, i tērā wiki i kōrero mātou ki a Ānaha Hīni i te mea ko ia te kai manaaki, kai tiaki, otirā te kai wēpū i te reo o Something for the People. Nā, kua tukua mai e ia wana, wana whakatikahanga, Me pono te kōrero e whāwhārangi anō. Te nuinga nā Rānira ka. Ka me pono te nuinga nāku. Hoi anō. Kei te pai, kei te pai. Kua whakawhāitihia e au wētahi e pai ai tā tātou matapaki i ngā mea matua, nē? Nō reira, kia tirohia pea e tātou te hapa tuatahi, anei E haere ake nei. Nā, ā, nāku, ā, tēnei hapa. Ā, kua whakakī a Rāniera i te tūru, ā, ā Kereama, te tikanga o Kereama. Nā, he aha, ā, te hapa i roto i tērā, nē? E, Āe, ko te A me te O, erangi ko te whakakī, te kupu whakakī, anei te tauira a Anaha, ana, you can whakakī a cup, tō puku, etc. But kaua te tūru, nē? Okay. Mārama ana ki a koe te tī o ana kōrero, nō reira, āe, kei, kei te whai, ko tāna, kei te whai ahau i te kupu Pākehā. Āe, āe. Fill. Āe. Erangi ko te whakamāori a he rerekē. Anei kua tukua mai e ia ētahi atu whakaaro pea, ā, ētahi atu options. Kua whakakapi a Rāniera i te tūru o Kereama. Pai tērā. I te tūranga o Kereama. Tēnā kupu, te whakakapi, nē? Um, mēnā he tangata pēnei i au nei, ka whakamahi i tēnā kupu hei whakakapi i tētahi wāhanga o tētahi kaupapa. Close, nē? Āe, koia. Nā reira, Kāre au i whakaaro, no, ka tino kore nei au e whakaarohia he kupu tēnā kia hei fill i tētahi tūru. Taku i te titiro. tūranga o taku ia. Mēnā kei te whakaaro pikitia ahau, ko te anō nei he, he wāteatanga, nē? Ana, kei te whakakapi koe. Ā, tēnā whaka... Kei te... Ko te, um, whakatikahia mai, mehemea e hē katoa ana wēnei kōrero, ko te kapi nei, he tūmahi oti. Ui! Ai! Ui! Nā, Nē? tirohia mai te rere mai o ngā, ngā tākupu e whakatika mai ana i... Ai, Gloria, tia. Gloria! Ā, hau hoki, engari pai, pai ki te taringa. Nā, kua tukua mai ia tētahi atu, tētahi, Te waihanga kōrero tēnei nā. tētahi atu option, tukua mai uh, e hoa mā, anei, uh, kua whakakapia, uh, ko te rere hāngū tēnei, a mea anō, He mea anō, next one, anei, e noho nei a Rāniera i te tūru o Kereama, nē? Kia ora. He Māori He tērā. mārama ana. He Māori tērā. Te ātaahuatanga o ērā rerenga kōrero e toru katoa, kua whai wāhi taku ingoa ki roto i ēnei kōrero. Koina te ātaahuatanga o ērā kōrero. Hāunga anō te ingoa o Kereama Wright, e. Āe, āe. Nā, anei te hapa tuarua i puta i a mātou. Ā, nā, Nā Anipiki tēnei. I kī ia i a mātou e kōrero ana mō te census. Kua oti i a koe te, te mahi te census? Kahore anō. Ai, me au hoki. Hoi anō, i, i kī a Anipiki, Kua whakakī. Kua whakakī kōrua i te mea nei, nē, erangi, anei, ā, tā Ānaha whakaaro mō ēnei mea. Me kimi kē tātou i tētahi atu kupu, inā rā e taea nei e tātou te kapu, te pātara wai, te pouaka mātao, te whare aha rānei, ā, te whakakī. Hoi anō, e taea nei e tātou te pepa, te whakakī. Anō, anō, āe, kei te tuhi, nē? He aha, he aha ētahi mea pai ake i te whakakī mō te pepara? Tuhi, tuhia. Complete, ot, ot, Kua oti? Kua oti, kāore anō kia oti i ahau te census, te Āe, āe, te whakakī. Kua raru, aroha mai ana. Te tuhi. Te, kua... Kāore anō kia oti i au te census. Te whakaoti. Kua rehitatia? Ka rehita he... Registered, nē? Āe, oh, āe. Kāore anō kia patere te hinu o taku pene ki runga i te pepa. Hoki mā koe te whenua. Āe, āe. Nō reira, koinā hei, hei wānanga mā tātou e, e, e te iwi, ko te, ko te, ko te mea nei ko te whakakī. Nā, he wānanga tēnei i te mea i puta i a Te Manahau Scotty i tēnei, i ngā tau ki muri, nē, kua whakawaimāorihia e tātou te reo Māori, me tīmata tā tātou, āe, kei reira te whakakī, nē? Erangi e taea ana te whakapai ake, whakamāori ake. Āe, āe, kia, kia whai tonu i te wairua Māori. Nē, Koina. koina, koina tō tātou hia, ko tātou hiahia. Āe, nō reira, ko te mea tuatoru, nā, kia, kia oti a tātou, ā, Rāniera, koinei te mea a Rāniera. Nā, he, he, he Back to basics tēnei, erangi, ā, hara te mea. Nā ētahi, nā te mea he mea hou tēnei ki au. Nē! Āe. Kōrerohia, engari, kōrerohia te hapa i te tuatahi, ka tahi. I, i a tātou e kōrero ana ki a Rāwiri, i puta i, ā, i puta i a Rāniera te mihi ki a Rāwiri me te kī ake, tēnā koe e te tuakana e Rāwiri. Nā, he aha te ture? Mehemea he nui ake i te, he aha te kupu Māori mō te syllable? Kū. Kū. Nui ake i te rua kū, Kia kaua e tāpiri ki te, tāpiri te e ki te upoko o tērā rerenga kōrero. Mārika. E te, e te tuakana Rāwiri. Āe. Mahia mai te, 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 Toru kū anei, tērā. anei te rule of thumb e tātou mā. Tahi, rua kū i roto i te īngoa, ā, e. Ā, kia nui ake i te toru, kia kupu, kia īngoa Pākehā raini, poroa te e. Ā, ā, nō reira i rongo i a tātou e, i au e mihi nei, mihi atu rā, e mihi atu ana ki a Rangi, e tika ana anō tērā, e te tuakana e Rangi. Rangi. Āe. Āe. Kia pono te kōrero e te whānau, i tainihi tonu nei au mōhio ai ki te, ako ai tēnei ture. Me te mea anō hoki he, te tikanga he mea 101, te, kāre au te whakapono ki tēnā. I ētahi wā e whakapae nei ahau kei te waihanga ture tātou ki runga te waihanga ture Kao, kao, tino Māori tērā, tino Māori. Tino Māori rawa atu tērā. Ka mutu, ehara i te mea, ki a au, uh, kua whakaōkawahia e tātou ā-ture nei, erangi, i a au ka hoki muri uh, ki te tiki ngā tauira, o ngā kaumātua me ngā kuia, e rere Māori ana tēnei, ana ka whakapoto rātou i ō īngoa kia pai ai te, i te mea he, he ah, mahana ake tērā. Āe, kare au i te whakahē i tēnā, engari mō te whakature i tēnā. Well, me whakature kia pai ai te ako. Mō te hunga kāore i te mōhio ki te reo, nē? Koia, koia, koia. Ā, ā tōna wā, ka Māori anō tēnei. Mai a Ani. E pēnei i a Matariki, nē? Anei tātou e whakaohooho nei i te ao Māori. Pono. Ā, hoi anō, koirā, ā, nau mai te hapa. Āe? Oh, anei te mea tika. Hea te mea tika? E te tuakana e. Ah. E te, e te tuakana Rāwiri. Hoi anō, e whakaae ana mēnā he, he tuakana, oh, ko Kahurangi taku tuakana, nē reira, nā reira ka taea hoki e te, e te tuakana e Kahu. Āe. E te tuakana Kahurangi Kahurangi rānei. Āe. See, kua ako au. Boom! Nō reira, e te whānau, ko oti tērā. Nā, um, NN, me pono, ā, i homai a Ānaha ētahi o ngā hapa a Kereama anō hoki i roto i tana, tana, tana kiriata pakupaku nei. Um, hoi anō, ā, ki taku mōhio kua hono mai a te rangatira nei, a Kereama Wright, ā, i Rānana rānō, ā, Ina rā hoki, you know, e tērā pea e rongo ana ia i te mātao, e pīrangi ana kia, kia, kia rongo i te mahana o tēnei, tēnei hōtaka o Kei te tātou. rongo ia i te whaumau. Kei reira koe, Papa? Mōrena! Tēnā koutou. Mōrena! He aha te wā um, i Rānana, Tēnā bro? koutou. Oh, kua 20 meneti i te iwa karaka i te pō. E mahana Engari mārika e mihi ana ana te ki a tinana. koe Rāniera, mihi ana ki a koe Rāniera me ō tini hapa, nā me i a koe nā e, e tōwai ana, i a koe e tōwai ana i aku pātai ki a Rangi nō ngā tau ki muri nei, tēnā koe, otirā tēnā koutou. Nō reira, tika. Tau. Um, kei Rānana koe. Me, ko, me kōrero um, i mua i te um, koroneihana o Kīngi Tiare. I tae koe ki te hui uh, i te whare o Aotearoa. Nā, ko koe te Māori i reira. Nāu te kiriata i uh, whakahorapa. I'm probably going to get caught up on that too. I tuku ki te ao, he aha um, te mua, uh, he aha te, te muri, te, uh, te roto me te mua o tērā kaupapa? He aha te take i tino puku te rae o ngā Māori i taua hui rā, mm. ngā mahi a te, a te Phil Goff rā? Āe, āe. Me, me, me pono pea te kōrero, ka whaka, i whakaritea e au tērā āhuatanga i puta i te High Commission ki te pōhiri o Te Matatini nei i tū i te tīmatatanga o te tau. Um, ka roa rātou e whakawhiti kōrero ana, ā, me whakatau te Kīngi Māori kāore rānei, ko te kōrero a Ngira mā, a, a te, te rangatiki o te Kīngitanga, ko te, ko te īnoi kia tika te whakatau i ngā uri Māori ka tae atu ki tērā whare. Ā, kāre te High Commission i whakaae kia, ki te, ki tērā karanga, tērā tono, nō reira, ā, ka, ka tīmata te hui, i reira katoa ngā taniwha o, o Aotearoa, te Pirimia, te Kāwana Tianara, a, a Sir Richie McCaw, a Willie Apiata mā e huihui ana, kātahi a Phil Goff ka whakatuwhera i te hui. Tōna tikanga, i whakatauria e rātou te whaka, ngā whakaritenga mō te ahipō, tōna tikanga ka whiua ki a Ngira, māna te karakia wāhi i te hui, kātahi he puka ka puta i a ia he kupu whakatau i te, i te iwi, ka whiua atu ki a Phil Goff. Engari, Nā runga i te rikarika pea o Phil Goff, ā, me te, me te manawa hihiko, te wairua hihiko, ka whānakohia e ia tērā uira. Ā, ka wareware ki te tuku atu ki a Ngira, kātahi ka tuku atu ki te Pirimia, ā, nāwai ka tuku atu i te rākau ki te Kāwana Tianara, Ā, kātahi ka taka te kapa, oh, ka wareware i a au te, te karakia me, me Ngira, e Ngira, karawhiua te karakia. Ā, ana kāre a Ngira i whaka. I kite au, i te mātaki au i a Ngira i te roanga o te kōrero a, a Phil Goff, ā, me te kite i te koropupū haere o, o ōna kare ā-roto. Engari kāre au i whakapono ka pērā tana whakahoki. Āe, e, e kite ana mātou i ngā pikitia. Hoki mai ki a, āe, um, He pēhea te wairua i roto i te hui rā, bro? I hui ki rawa atu? Aha, pēhea? Āe, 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 i tino rangona te tahangoi, koirā tētahi kupu mō te awkwardness, nē, te tahangoi, um, i te titiro au ki a Sir Richie, i te mea, um, i, i kōrero Māori a, a Ngire i te tuatahi, nō reira, i ka rima mēneti ia e kohukohu ana, e tātā ana i a Phil Goff me, me te kāwanatanga, Kātahi ia ka whakamāori me te ātaahua o tana whakatakoto i te kupu kōrero i te reo Pākehā anō hoki, eh? Ā, ana, i a ia e kōrero Pākehā ana, ka tirotiro au ki ngā Pākehā i roto i te rūma ki te Pirimia, ā, nā, i, ā, mehemea i te pānui au i te hinengaro o te, o te Pirimia, ā, ānō nei i te kī ia, ā, Tōmeho, Phil Goff. Kua raru au i a koe. Ai, e tū ana i te taha, nē, like, uh, me aha ahau, he aha te take, kua toe ahau ki tēnei raru. Kāre e kore, ai, ai, e kangakanga ana ia ki a Phil Goff, um, titiro ana ki a Willie Apiata me te whakaae hoki, te tūngaungau ana a Willie Apiata i runga i te mōhio uh, ki ēnā uh, momo pēhitanga uh, a te Pākehā i te Māori. Um, engari, ai, nō reira, i tino rangona te, te awkwardness, te, te, te wairua taumaha, i te mea koira, ne, te hui whakapuare i te koroneihana a Kīngi Tiare, ana, ka tae atu te Kīngitanga a, a Ngira ki te whakatika i a rātou, me te tika hoki o tana whakatika i a rātou i te mura tonu o te ahi. Tika. E, e, e ama, he aha, he aha te kōrero i puta i a Tukuroirangi Morgan whai muri mai i tērā āhuatanga i, i te, te tutūnga o te puehu i, i, i waenga i a rātou? Waimarie kāre a Tuku, a Papatuku i tae ā-tinana atu ki te hui. Ā rāua ko Korotangi kātahi anō ka tau ki ki Rānana nō reira kāre rāua i haere ā-tinana mai. Mehemea kua tae atu rāua kua rerekē pea te whakahoki a te Kīngitanga. Ā, engari tae rawa mai ia ki te ki te mōtēra i taua pā pō ka peka mai ia ki te kōrero, āe, engari i te mea he hoa tōrangapū rāua ko Phil Goff mō ngā tau ki muri, nō reira ehara i te mea i ohorere ia i tērā āhuatanga, ā, ka, ka kangakanga ia, nē, ā, i runga i tōna hōhā ki tērā hoa ōna, ā, kātahi ka puta i a ia ngā kōrero i puta i a ia, ā, me, me heke a Phil Goff, mā, me whakatārewa i te mea kua roa, nē, ngā Māori, otirā, a, a Ngā Hiwi Tomoana mā, e tono ana, e, e akiaki ana i Te Manatū Aorere kia whakatūhia he tūranga teitei, he DCE Māori. Koinei anahe te, tētahi o ngā tari o, tari o te kāwanatanga kāre anō kia whakatū i tētahi tūranga DCE Māori. Ā, nō reira, ka hoki anō rātou ki ērā Ki ērā amuamu, kōrero. kua aua atu, ā, ki ērā kōrero kua aua atu e, e, e kōkirihia ana ki tēnei tari, engari, ā, nā te whakahīhī pea, ā, me te whakapono kore ki te mana o ērā tūranga, i noho tārewa ai. Engari, kei te kōrero a MFAT i Pōneke i tēnei wā, nō reira ko te tūmanako ka kitea he, he hua hei ngā wiki e tū mai nei. Bro, ki tō titiro, he pēhea te kawea o ā tātou tikanga ki Rānana i tēnei wā? E, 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 he pai tā rātou kawe i ā tātou tikanga ki tāwāhi? A wai, a wai? Tā ngā Pākehā Well, kei, kei kei Me, konei me a. kawe? Me kawe rātou? Āe mārika me kawe. Nē? Ngā Pākehā? Me, mehemea Ki e hihi. Ingarangi. Pono mārika. Pono mārika. Ehara i te mea me whakawhāiti noa iho kia Ehara kawe i i a te tātou mea me, tikanga ki me Aotearoa kawe noa iho, ngā, nē? Health gone. Ehara i te mea me kawe ngā Pākehā, engari, nā, i roto i ērā momo hui, ko, ko te High Commission, te kanohi o Aotearoa, Āe. e anga pēnei atu ana ki te ao, nē? Nō reira, koirā, ki au nei, koirā te tino take me whai wāhi atu tētahi pou tikanga ki te, ki te MFAT, te Tari High Commission i konei, i te mea kei te hui rātou ki ngā rangatira mana nui o te ao. Nā, ka haere atu rāna rātou ki tērā tari. Ehara i te mea kei te kōrero mō te ao pā, mō, mō ngā Pākehā o Aotearoa anahe. Kei te kōrero mō Aotearoa whānui. Ana, koirā te kōrero a te take o, um, o Tuku. Kei Tungans, i, i rongo kōrero ahau, i ngana a Ngāti, a Ngāti Rānana ki te toro atu, uh, ki te whaka, ki te āwhina. Um, ka mutu, i hea ngā, um, ngā mema o te Pāti Reipa, Mā, ngā mea Māori? Yeah. I reira rātou? Kāre rātou i te whakatika? Ka, ka, kare, kare, kare i pōhiritia. Ka, he, Kare he, i pōhiritia tūmata, ki, ki tūmata tēnei o ngā whāiti. hui. Um. Engari, um, i, i pānui ahau i ngā kōrero a Che Wilson, ko ia te heamana o Ngāti Rānana e 20 tau ki muri, ana, he kaupapa tēnei i kōkirihia e rātou, nā runga i te mōhio, ā, ka tau mai ēnei manuhiri ana kei te whakatauria e te Pākehā. Tika. Nō reira, um, āe, ehara i te āhuatanga hou, ehara i te, i te āhuatanga ohorere ki te Kīngitanga, ā, me ngā Māori, ā, ana, āe, ko te tūmanako ka, nā runga i tēnei, me mihi pea tātou ki a Phil Goff. Tika. Me kore, ko, me kore noa tēnei hapa āna, ko kore pea tēnei āhuatanga e puta ki te ao mārama. Tika. Nō reira, um, e mimiti ana te wā, brother, e, nā, me kōrero tātou mō te koroneihana o te Kīngi. Tēhea Kīngi e kōrero nei au? Richie McCaw. I te mea i reira koe i tōna taha. Mēnā ko hau, koirā te uiui ka whāia e au, ko te uiui a Richie McCaw. Nō reira, i reira... I rūrū au, i rūrū māua, i harirū māua. Nē? Koirā te, te highlight o taku pō. Koia! Mārika! Oh, whai muri, tuarua. I reira taku whānau i te, i te, um, i te mea rā, i te koroneihana rā, e pātai ana a Kahurangi anō hoki i waku tamāhine, he aha te take ka whai wāhi a Richie ki roto i te whare? Mea atu au, i te mea he atua ia. Mārama ki au! E, King Charles, nē, tērā pea, te nuinga o ngā tūranga ka, kua oti kē te, te tuku ki ngā rangatira o ngā whenua, ka kī rātou ki a, ki a King Charles, e rima tūru e, e wātea ana, Ko wai? Nama tahi, Richie McCaw. Richie McCaw. E pīrangi ana au kia tae mai Richie McCaw. Um, nō reira, bro. He kāhui ariki. He kāhui ariki tonu, Richie. Nō reira, bro, um, i reira koe. Pēhea? Pēhea tērā? Um, he aha ngā akoranga? Oh, me, me pono te kōrero, i, i whakamīharo au, ne, i te nui o tā, i te kaha o tā te iwi nei tautoko i tō rātou kīngi. E hia tata ki te 100,000 tāngata puta i Rānana. Ai. E tautoko ana i a i a ia, ā, me te nui o ngā, ngā whakarākeitanga, te taihia o te āhua, ngā hōiho, ērā momo āhuatanga katoa. Ā, engari, i ahau e kōrero ana ki ngā Māori i tae ā-tinana atu ki a Kahurangi Neira, ā, āe, i reira, i tōtara wāhi rua ana ngā whakaaro, nē. Ā, ko te pātai, nā te aha rātou whakaae ai ki te, ki te tono? Ana, ko te kōrero a Kahurangi Neira, ā, i whakaae au kia kawea e au aku tūpuna i haina i te Tiriti o Waitangi ki roto i a Westminster Abbey. Kia rongo ai ērā Pākehā kei te oreore tonu te iwi Māori. Ā, nō reira, me mihi tērā whakaaro, engari, ahakoa ehara i te mea he kaitautoko nui au i te, he tangata whai rānei i te Kīngitanga Pākehā rā. Ā, āe, i reira tētahi punua whakamīharotanga, ka rongo koe i te mauri i a rātou e tōhipa ana. Āe. Ā, āe. Pōwaiwai atu ki te Kīngi, me te, me te, me, me te Kuini. Tēnā koutou. Te pōwaiwai a te Kuini. Ehara i te mea i nui rawa te hunga i tae atu, o, mēnā ka arotakengia te mea te Kuini i mua i tērā Kīngi, nui ake. Oh. Āe, āe, i, um, i tae atu taku kaikāmena ki te tangihanga o te Kuini. Ana, i kī ia, i nui noa atu i tēnei. Mā bro, um, kua pau te wā ki a tātou. Um, āhea koe hoki mai ai ki, ki Aotearoa nei? Hei te wiki e tū mai nei e te iwi, Tae a tērā wiki ka noho au ki te tūru o, uh, e, e noho nei a Rāniera. Ki, ki te au i te korero i puta i a Te Rangihau Whauwhau ama i tērā wiki, i tō pātaihanga mai, i eke a Rāniera Harrison, ka puta te kōrero i a Te Rangihau, ā, kei runga noa atu, bro, me noho koe ki Rānana. Kua whai take wana kōrero. Me mihi a Rāniera i te ātaahua o ngā kōrero me ngā mahi. Āe, tēnā koe. Kaua, kaua e noho atu i Rānana, bro, he moumou tō pango. Nō reira, ā, tēnā koe, brother, kia haumaru tō noho atu ki reira, otirā kia, kia ora tō hoki mai a te wiki e tū mai nei. Tēnā koe, brother. Cheer, brother. Kia ora tātou. Karakia. Chur. Nō reira, hei whakakapi i te hōtaka, e tika tērā. Um, kei te aha tātou i tēnei, tēnei wiki nei, he ō tātou whakaaro, ngā akoranga, ngā, ngā kura huna. Mm. Kua puta. Uh, mōku ake, koinei te, te, te mutunga wiki tuarua e whakahaere ana mātou ko taku Tika. tira o Whakapau Pakihi i ngā musters. Ai. Ki hea? Um, ki Tūranga. Nā reira, kei te hoki au ki te kāinga āpōpō. Oh, haere ana ki Tāmaki, katahi ka haere ki... Koia, oh. koia. Ne, koira taku whakapono nui ki taku iwi, ki taku ai, whānau. Ai, ai, ai. Ā, e tino hīkaka ana, kua neke atu i te 50 tāngata. Woo! Kua rehita, nā reira, nau mai. Ara mai. Nā reira, āe, he, e, e hīkaka ana. G. E, e rapu tonu ana māua ko Anipiki tētahi tangata hei kawe i a Ai, māua ki pēhea ana Ākarana. te waka rererangi? E haere ana? Well, kāre anō kia tae mai te karere, kāre. Tāria ana te, te pātuhi. Okay, ka pai. Hei, um, tētahi atu mea, um, e, e, haere ana te, te hui kapa haka, te Super 8 i tēnei rā. Um, tērā whakataetae whutupōro, kapa haka, mahi a rēhia, um, i hurihuri haere ana i ētahi o ngā kura, um, how te boarding schools, ngā kura matua. Noho puni, hōpuni, something or other. Ai, hoi anō, e haere ana tērā i tēnei rā, ka mutu arā anō, e, e, kua tīmata te kapa haka, nē, te hokihoki mai. Ai. Nā te mea kua tīmata ētahi o ngā wharekura ki te whakaharatau. Koia. Ai, kua haere au ki ētahi a te raweke. Ui, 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 ui. Hoi anō, e mihi ana ki a koutou katoa e, te, e tātou mā, Tēnā koutou mō ō koutou whakaaro, tēnā koutou i ā koutou tākupu, ā koutou kōrero. E mihi hoki ana ki ngā manuhiri kua tae mai, Kereama, kua haere te manuhiri, hoi anō, ā, Rangi Mātāmua, ngā iwi katoa i roto i ngā pūrongo, tēnā koutou. E mihi ana ki a koe Rāniera, tēnā koe noho mai nei, whakamahana nei te tūru. Ā, o Kereama, o, o, tēnei, tēnei tēpu o tātou, e, tino, tino pai tō, tō noho mai, brother. Ā, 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 hoi nō, mihi atu ana ki a, ki a koe te tuakana, otirā ki a koutou, ā, taku whānau, taku kēnge ora taua ake ake, ki nei te kōrero, kia ora tātou. Sure, nau mai hoki mai, bro, nau mai hoki mai. Nō reira, ā, e tātou mā, e, kua mātua i konei, e tino mihi ana ki a koutou, ā, ka puta tēnei hōtaka anō ki runga i te, ā, whārangi o Māori Plus, ā, taihoa ake nei, Ā, ngā paerewa pāpori katoa, haere ki te mātakitaki, tuarihia ki te ao, tuarihia ki te, hea te waiata? Tu... Tuari ki te rangi, tuari ki te papa, tuari ki te aha o te ao mārama. Ui! Tēnā koutou e te whānau, ngā mihi. Mōrena.